Di video ini kita akan belajar merakit eskavator dan cara penggunaannya ya. Ikuti terus videonya ya teman-teman. Oke teman-teman, langsung saja kita mulai ya. Kita mulai dari bannya dulu teman-teman. Wow, kita taruh di sebelah sini teman-teman. Berhasil. Kemudian yang ini kita taruh di sebelah sini. Kemudian selanjutnya yang ini kita taruh di sebelah sini teman-teman. Kemudian yang ini kita taruh di sebelah sini. Wow, keren. Yang ini kita taruh di bawah teman-teman. Berhasil. Selanjutnya yang ini kita taruh di sebelah sini teman-teman. Yang terakhir kita taruh di sebelah sini. Oke teman-teman, berhasil. Kita lanjut ke babak berikutnya. Wow, sepertinya kita akan mengisi bensinnya dulu. Kita buka teman-teman. Oke, langsung saja kita masukin bensinnya teman-teman. Wow, kita tunggu sampai bensinnya penuh. Oke teman-teman, bensinnya sudah penuh. Kita tutup kembali teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjut ke lingkungannya teman-teman. Wow, kita akan memecahkan batu ini teman-teman. Wow, langsung saja kita pecahkan teman-teman. Wow, keren. Sekali lagi, oke teman-teman, batunya sudah pecah. Kita kembali ke tempat kita. Wow, eskavator kita kotor sekali. Kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, banyak sekali busanya. Wow, kita langsung bilas teman-teman. Wow, berputar dan berputar teman-teman. Keren sekali ya. Wow, eskavator kita sudah kelihatan bersih. Kita langsung cuci pakai air teman-teman. Kita siram sampai bersih. Wow, eskavatornya sudah mencingklong. Terima kasih.